Bon, eigenlijk nos por bisa ku Kámara di Komersio a tuma e desishon di bai sinta ku otro gruponan, mi ta yama nan, nos ta yama nan G17, dus e gruponan ku ta vakbonden, sindikatonan i di naturalmente di komersio. Nos in the meantime a haña dos eksperto ku a bai wak i a bin ku alternativanan. Esaki ta e konsepto di e solushonnan ku nan a traha, ku nos ta bezig kuné pa traha e konsepto definitivo ku nos na e momento ei por entregá na gobièrnu ku ta alternativanan en bes di bin ku e 1% di increase di BBO ku tin su konsekuensianan naturalmente. Tin biaha hende ta bisa, "Ah, e ta 1% so," pero BBO su sistema 1% ta hopi mas ku 1%, paso e sistema ta kumulativo, manera nos ta yam'é. Esei ke men bo ta paga 1% ora un hende bende ku A, A ku B, anto B ta bende ku C i ora ta bin 1% atrobe mas. Dus esei ta e konsekuensia den e BBO i e motibu pakiko e 1% ei a bin ta pasobra gobièrnu mester generá mas plaka pa paga pa e defisit. Awor Kámara di Komersio tin hopi tempu kaba ta dunando komentario di ku bo promé kos ku bo tin ku hasi ta kòrta bo gastunan ku bo tin. Nos a duna nan diferente sugerensianan den pasado tambe. Nos ta ripará ku den nan ya nan desishon awor kiko nan ta bai hasi tax wise i te awor nos no a risibí nan konsepto òf di lei kiko presis nan ta bai kambia, pero si tin un ya un update kinan kiko tur nan ta bai hasi separá di e 1% ei. Nan a pone den dje ku nan ta bai naturalmente bai focus riba e tax compliance di e Airbnb nan. Awor, den mi opinion esaki ta un sugerensia ku nos komo Kámara di Komersio i hopi mas gremio, no ta nos so, huntu a informá kaba na gobièrnu ku esaki ta un kaminda ku tur hende ku ta verhuur uit na turista en na e momento ei tambe tin ku ta paga e belasting mesun kos ku e hotelnan ta pagando nan belasting di e parti ei. First of all, e ta trese kuné ku e konkurensia ta bira eerlijk di e parti ei i si bo tin entradanan bo tin ku duna bo parti, karga bo parti tambe ku bo tin ku naturalmente e pais aki. Nos ta kontento ku e ta pará ayanan, pero eigenlijk manera mi ta bisa anos ta mas interesá den wak e resultado di entradanan ku bo ta bai tin a konsekuensia di esaki. Pasobra e Airbnb nan, i nos ta yam'é gewoon asina, pero nan ta yama otro vacations nan, ya, dus vacation rentals nan ku tin. Den pasado kaba por a yega na un akuerdo ku Airbnb mes pa nan por a kobra e plaka ei direktamente anto pa generá pa Aruba. Lastimamente tin 5 aña a pasa, nada a wòrdu hasí i ya nos a insistí hopi riba esaki. E ta un kos tristu ku tur e tempu ei no a kobra plaka ayanan ku tabata eigenlijk supposed di bin den bolachi komo gobièrnu. E ta un di e puntonan den e rapòrt ki tin hopi mas puntonan den dje ku mi ta kere pa otro siman nos lo presentá ègt en detaye kiko tur esei ta.